Mba'éichapa, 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 péina, kóina, na'ãme ajúma, aguerúma peẽme pende programa. Ñande programa enterovaitéva peha'arõva hérava hína Ka'ay ha Torado mitã. Péicha, hermano-kuéra mimi peiméva hína pene apesãima ko ñane retã retepýre ha péicha avei ñane retã okaytyre. Ame'ẽma peẽme peteĩ abrazo rompe espalda ha jaharei jeýma hese ñane rembiapo Ka'ay ha Torá, edición número 384, Juan capítulo 9, verso 40, tenonde gotyo remi ha ja'upaitéma ñane capítulo 9 ryke'ykuéra. Ha ke péva kapántema jaike jaha oĩna capítulo 10-pe ko'ẽrõ ko'ẽrõivi. Ai, ai, ai. Aguyjéke enterovete avei majapysakápe hína péicha avei ñane angirũ Pastor Sergio ojapóva ñande ñane techarã angamýi jahupi hag̃ua ñande Facebook-pe, YouTube-pe, ha upégui ohasa hína WhatsApp-pe, Telegram-pe, na'ỹmbrena voi ha péicha avei enterovetéva. Ñane pytyvõva hína ha omosarambíva ñane rembiapo opa rupiete grupo redes sociales ha rupive. Péicha hína ryke'y, jaha katu hese, más 595 985 162 975 ñane pumbyry número péva hína ikatu hag̃uáicha pehesakutu, pehesapo'ẽ, pehesañopỹ ha jaúma la pene ñeporandu'ikuéra, pene participación, péicha avei oiméramo alguno ome'ẽsemi, jopoimi, okolaborasemi la obra-pe, ome'ẽsemi pe iñofrendami, péva ha'e ñane número hína ryke'y, línea personal péva ko tetã Paraguáipe. Maimi, ou ñande mensajemi. Ah, pe iñimportante. Pe jaikéta, opa capítulo, jaike hag̃ua capítulo 10 peve. Sí, no ya ñaha'arõvéta péa. Bueno, ha péa por qué los fariseos, péa, péa joguave chupe, 9:40 he'i ave. ¿Por qué los fariseos se tomaron por aludidos? He'i. Ha ke péa. Ko término'i péa che marea'íma voi. ¿Por qué los fariseos se tomaron por aludidos? Mba'épi ha'ekuéra ojearra ijehekuéra ko'ã comentario oĩ ápe ko chami 9:40 he'i. Ha pe ñande versículo. Ñamañamína 9:40. Sí, 41 ve jaleepántema péa. Entonces algunos de los fariseos que estaban con él al oír esto dijeron, ¿acaso nosotros somos también ciegos? El Mesías le respondió, si fueran ciegos, no tendríais pecado, mas ahora, porque decís, vemos, vuestro pecado permanece. Pémaramo umi fariseokuéra oĩva hína hendivéi, ohendúrõ pe he'írõ guare ko'ã mba'e, ha'ekuéra he'i, Ore piko avei upéicharamo roime rohecha'ỹre? Péicharamo Yahshua ombohovái chupekuéra, Peẽ ndapehecháiramo rire, ndapeguerekói amo'ã ku pekádo. Ko'ág̃a peẽ voi peje pehechaha, upévare ha'e peẽme peẽ pepermanese, pepyta, peime pende pekádope. Bueno. Pepyta, peime. Permanecer, permanecen, pepyta, peime. O sea que nosẽi hikuái la ipecádogui ra'e. Bueno. Jahecháta hína, ñañeha'ãta ñamoñe'ẽ hína. Opáta mo'ãi ra'e, dos versículo'i mo'ãi ja. Al oír esto, algunos de los fariseos que estaban con él le dijeron, ¿acaso nosotros también somos ciegos? Ore piko ndorohechái mba'e ahí, ore piko ciego. Mba'e piko ere péva, ore piko gua'u ore hesatũ mba'e. Yahoshua les dijo, Si fueran ciegos, no tendrían pecado, pero como ahora ustedes dicen que ven, su pecado permanece. Ibarbocha. Ha ikatu ñantende dos, ikatu nde repermanece la nde pecado-pe ha la nde permanece la nde pecado-pe, la nde pecado opermanece avei. Mba'éicha la opermanece? Opyta, ndopái, ndoguéi. Mba'ére ndoguéi la pecado? Ha porque oĩ la ogenera, máiko la ogenera, máiko la ojapo, ha nde. Entonces, opa hag̃ua upéva, nde ehejarã la nde ejapovéima arãgui. Ha upéicha nopermaneséi la pecado ha nopermaneséi la pecador Practicante de pecado una cosa, y pecar de vez en cuando otra cosa. Practicante de pecado no, pe ikuamoĩ hína. No interesa chupe, todos los días ojapo pe ivaía, oviola la ley, omonda ijapu, oiko ofornika péipi, iñembogallito, oñembopolla. Nambrena. Umíva chupe la no noafectái chupe la iñapytu'ũme umba no no he'íva ku lo mitã bollo chupe. Ha practicante, ndohejái oípy, opractica todo el tiempo. Ha ñandéko ndaha'éiva practicante. Sí, pecamos, pero no somos practicantes. No somos, ndaikatúi ja'e avei ñandejapúta la ja'érõ, no, che ja ndaha'evéima pecador. Sí, ndaha'evéima practicante de pecado, pero a veces ñanepysyrỹimimi lo mitã. Ha upépe oike en acción la ñande abogado Yahoshua. Bueno, Juan capítulo 2, verso 1, 2. Jahechami eh, mba'éiko mba'e la he'i va'ekue Yahshua jeve ko'ã ko'ã fariseo la ojearra ijehe upéva. Ha upearã jamaña jeýva verso 40 pepy, 39. Pe he'írõ guare chéngo pe juísiope g̃uarã aju hína. Para juicio he venido a este mundo, para que vean lo que no ven y los que ven queden ciego. Ha peẽko pehecha, pero peẽko ciego espiritual, peẽ ndapehechái la revelación espiritual, peẽ ndapehechái al Mashiach. Umi ciego hína, umi hína hesakãi akue chupe mba'eve hína, umívango ohecháma che aceptáma, oiméma chendie hikuái, ha peẽ katu supuestamente peẽ la pe'úva la escritura nape pehecháivo mba'eve, ha upévare py osẽ he'i hikuái, no, ore gua'u pio ciego hína, ore pio ciego espiritual hína. Entonces, ápe lo mitã oporandu, ¿por qué los fariseos? Mba'ére ojarra ijehe fariseo? Bueno, ha porque directamente Yeshua he'i chupekuéra ha'ekuéra la ciego espirituales ha. Ya ñamoñe'ẽma kuehe kuri. Ha ha'ekuéra oĩ entre los supuestamente ha'ekuéra oreko, sí, tenían la Torah, tenían la tradición oral, nambre ere erea. Pero mba'éichapa ndohechái la Mesías? Mba'éichapa no, no, ndohechái la mandamiento, nahesakãi chupekuéra la mandamiento okumpli arã ha ojapo otra cosa? Entonces mba'eichagua ohecháta péa? Ndorekói revelación de la Escritura ha he'i ijehe ha'ekuéra ke ha'ekuéra oĩha en lo correcto, opensa porãha, ojapo porãha, ojaserta porã. Ha'ekuéra oĩha capacitado, apto para ser luz y guías de los, de, del pueblo. Pero upépe Yahshua he'i chupekuéra, no, mba'éiko pehecháta? Peẽngo ciego hína. Peẽngo ndopehechái peẽ pytũmbyeteve. No, no, pe otro háichaite peguía la pueblo. Conforme a pende razonamiento, conforme la pende lei'ikuéra. Mba'etekói oĩna hoy día ñande congregación-kuéra lo mitã. Eh, oreko la Biblia, oho oabri inclusive la Biblia ha ojapo otra cosa. Ha orahái ijyva'ýpe la Biblia pero ndorahái iñapytu'ũme. Pégui la tema. Eh, Mateo 23, 6, 28 ha Mateo 15, 14 pe piko oĩ pe ha'e he'ihápe chupekuéra la eh, ha'ekuéra eh, guía ciego ha he'i. Jahechami ave Mateo 23, 16 jahechami mba'épa oĩ. Mateo 23, 16 he'i ave. Puku'i oĩ al 28, ja, ja revisáta nde opa. 23, 16. Ay de vosotros guías ciegos. Na'áme, que decís, si alguno jura por el templo no es nada, pero si alguno jura por el oro del templo es deudor. Y que haya. Okambiáma hikuái upépe. Echa mba'éicha ha'ekuéra okambiáma la ha upévagui ha mba'éreta ha'ekuéra mba'éicha pio nde nde ekambiapa la doctrina ha ejúta ere ndeha la guía del pueblo, luz del pueblo, vinimos para evangelizar, para sacar del infierno he'i la ha otra cosa nde'íriko la Biblia-pe oĩva ha'éko otra doctrina la he'íva. Okambiángo la doctrina mba'e mba'e aipo infierno nungágui piko peguenohẽta la péicha. Pemoinge pypukuve katu ko. Insensato y ciego, porque cuál es mayor, el oro o el templo que santifica el oro? Tí bárbaro che. Ona'ãme ohepyréi chupekuéra, oipyréi chupekuéra Yahshua, héẽ, okorrehiete. Ha mba'e la ojapo ave Yahshua ko 23, 16 en adelante? Okorrehi la ley, la mandamiento en su forma. Ha lo mitã katu he'i, no, ha'e oanulapaitéma, oanuláma. Ñande ja lístoma. No. No, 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 no. Ou oestablece la forma correcta mba'éichapa oñekumplíva, porque ko'ã fariseo ku la oanula va'ekue, si ha'ekuéra ku la ojavypa, ha'ekuéra ku la ombo oipe'a uno omoĩ otro omalinterpreta, ndehecháita ave mba'épa he'i ra'e. Ojeja'o hikuái, insensato y ciego. Porque ha'ekuéra he'i, no, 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 eh, eh, no la templo-re, no, no, pe, upéva ndaha'éi mba'eve, he'i pe, sí, pero upe oro, upe templo-pe oĩ upéva hína, upéva la. Entonces ha'ekuéra oñepyrũma oespecula. Mm. Insensato y ciego, he'i. ¿Cuál es mayor, el oro o el templo que santifica el oro? Razonamína. Errazonamína. Mm. Amo último pe la material la ovalevéa la espiritual gui ja. Ja pepa de moigo lo oĩta hína. Mm. No, ina jajehánte ndaipóri veve la ivevuimía. Ha upéi katu oho oike ijetu'uhápe lo oĩta hokachãgui, socorro ojyure hína. Jepilla. Ay, ay, ay. No, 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 che péape ko religión-pe ndaikemo'ãi porque héẽ, no, péango judaizante ha upéi upévengo la ndaipóri la X la héẽ, aseguítante che como líder ápe. Hmm. Péro ojavypa hína. Comodidad pues. Péro ápe he'i, no, ha la, la santidad mba'eteko hína. Hmm. ¿Cuál es mayor, la ofrenda o el altar que santifica la ofrenda? Cha. Porque el que jura por el altar jura por él y por todo lo que está sobre él. Y el que jura por el templo jura por él y por lo que lo habita. Y el que jura por el cielo jura por el trono de Elohim y por aquel que está sentado en él, dirá George. No ha'éma nde. Ou oexplica chupekuéra, omoesakã chupekuéra, nontendeséigui nontendemo'ãigua. Ndivárõ che. Jetu'uetéiko aja la fecha. Upévare he'i chupe guía ciego. Oĩmba orekopágui la explicaciones correctas upearãngo oĩ la cinco libros pero ha'ekuéra ko ojapo jey aparte. Ha upéva ko la obra de la ley ojetopa la Qumran-pe. Pe ha'ekuéra oexplicapa jey mba'éichapa ojejapo tal cosa, tal péa, tal amóa, tal háicha, tal kóicha, tal amóicha. Héẽ, omboperopaite, ombopohýi la carga he'ive. Y así echa. Moõta otro otro versículo. Mm. Bueno, eh, eh, hipocresía ngo he'ise tova mokõi, doble doble comportamiento. O sea, na'isincéroi voi ko'ã 22 en Mateo 23, 28 ko está hína, inclusive se le acusa de inicuo. Mba'éichata nde la embo'érõ la ley oje'éta nde inicuo, quiere decir que ne rovamokõi. Nde embo'e la mandamiento pe onembo'éi en forma ha ne embo'éi pe en forma eviola jey, porque upéva niko he'i la inicuo. Ndéiko Reina Valera ndorúi upéva. Asimismo, así también vosotros, por fuera, a la verdad os mostráis justos a los hombres. Cháina, tovamokõi. Pero por dentro estáis llenos de hipocresía. Máve, ñambotavýta piko ñande Ru teete ñande apoharépe, ñañemosanto gua'u nambréna. Eh, tremendo la ñande predicación mía. Aunque jejavypa la doctrina pues jahechakase santidad. Pero la ñane corazón katu, ¿quién es el que pesa los corazones? Ha napépe hína, hipocresía e iniquidad, ha la iniquidad ngo he'ise violador de la ley, inicuo ngo es el que viola la ley. Péva py la tema, ha kuángo ombo'e pero ojavypa. Pero no por eso, porque tiene la escritura y porque enseña y porque está en el templo o porque tiene un cargo son santos. No, che irũ. No, che irũ, ndaha'éi la nde reko haguére teĩ tupao, nde corbatita ipa, nde trajepa, nde sapatu verapa, nde Biblia nde jyvavýpe, ereko la mejor versión de la Biblia, o porque ereko peteĩ tupao nde cárgope ha porque obispo nde socio, o porque nde pa'i, o porque nde obispo, o porque sos el mismo papa, pero la rejavýrõ ejavy. Péva ndaha'éi la he'iséva la nde santoha. Lo mismo nde, nembo'érõ en forma. Einventárõ otra doctrina, iñíko jeýnte aéu. Hendy hague péa. Hum. Pe lo mitã oarmáta hína ko. Eh. Mba'ete ko ko el 25 rã de otro mes. Hendy haguepa. Péicha hína péa. A la pinta. Hum. Ay, ay, ay. Jahechami ave. No hetaite tiempo lo mitã. Hasta esos días nomás me estaban aporreando por eso. Va. Este, a, che anulapase, anulapaseha la eh, eh, Navidad umía, la tradiciones, la costumbre que péa que amóa, pero hijo mal lo mitã, cha, no entendemos ahí hoy. Ahí que se anulata. Tradición, costumbre, la ñanderaha'ã vaipa la jejapórõ cosa indebido ha oviola la ley. Aexplica porã guare he'áiti grupo heche. Ndéko la nde tradición ha la nde costumbre oviolárõ la mandamiento noĩporãi ndoagradamo'ãi el Padre. Jepe oagrada la yvypóra. Upévante ohecha la ha'e akue ha no, porque oanulapáta, he'i oipe'apáma. Oĩ atu peteĩ osẽ akue he'i ndaikuaái mámbo, peteĩ san no sé quién, un sacerdote franciscano que empezó esto ha mba'éicha ñande upéva jahejáta ohorei hese hasẽ che. Ay, la Biblia nombo'éi umíva che. Pero bueno, upéva otro tema. Ha bueno, ha péa que péa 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 la ha'e angete el mismo jeýnte ahí. La Biblia es una cosa, lo mitã oipuru la Biblia oreko la irreligión ojapo otra cosa. Hasẽ hi'ári che ha porque ndohejaséi la tradiciones ha cultura que violan la ley, que violan los mandamientos del Padre. Hasẽ lo mitã che. Hasẽ lo mitã che. Increíble cómo lloran che. Hasẽ, hasẽ, nda'éi ndéi de plaguear, lloraba. Hay testimonio de personas que lloraba porque se no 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 gustái chupekuéra la la ndaha'éi la Navidad la del 25. Y areko testimonio personas que lloraron pero que reconocieron, hasẽ, hasẽ. Vaya otra cosa, hesay choro hasẽ, ombyasyeterei. Pero ndaha'éigui, opilla ndaha'éi ha mba'e ijapóta. Eh, Mateo, yo no, no, yo no quiero ser justamente péa, yo na, eh, eh, ciertamente no me identifico con, con religiones, pero nambotavyséi la pueblo. Nambotavyséi la pueblo. Eh, no quiero, eh, por, eh, se respeta las tradiciones, la cultura, péa más, está bien. O che ko amombe'únte ahí la ndaha'eiha upéva lo correcto. Ha la osegise ojapóngo ojapóta, che ko ndaprohibi voi mba'eve. Ni tampoco nadenigrái mavave upévare. Ha'énteko no es bíblico, no está en la Biblia eso. Es una cultura humana. Ha he'ímango ndéi kuñakarai, San, ndachemandu'áinte la héra la uakue la omoñepyrũ ko Paraguáipe la cuestiones de este pesebre y demás cosas que, que era uno de la orden san franciscano algo así. Pero es una cultura, bien lo digo, una tradición. Ñandejára reheguánte aĩ oĩ ko la Biblia-pe la Ñandejára. Sí, está en la Biblia que el Mesías nació, una cosa. Palangete ja'e akue ko'ã fariseo kuéra oreko la Biblia, heta mba'e oĩ la Biblia. Pero oraha vaipa hivívy, omombe'u vaipa, opractica vaipa, ontende vaipa. Ha péva péicha nde aĩ. Oĩngo la Biblia-pe la ha'e onase haguépe, ndaha'éingo upévagui ejapo hag̃ua cosa oviola jey la mandamiento. El que nació el Mesías nació, pero no te dice ahí para hacer semejante heta mba'e jejapo'ỹarã la ifechape'ỹmia. En honor al, al cumpleañero jey la japo vaipa jey lo mitã. Mi respeto, pero péicha hína. Bueno, jajehehamína guei jaha Mateo 15, 14 pe. Si no ndaleepamo'ãi jeýma la che Mateo 15, 14. Ese es otro tema. Si quieren debatir y discutir la Navidad bíblica, el nacimiento del Mesías bíblico. Vea, oh, vea, pe, pe, peñesorprendéta. Ndaha'eiha la el 24 ni la 25 de diciembre. Y eso de, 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 las tradiciones, ya bien lo dice. El mismo Mesías discutí una vez, Marcos capítulo 7 del versículo 7 al 13. Bueno, oñepyrũ reheve oĩ, Marcos capítulo 7, 1, la tradición oĩ la problema. Mba'e con el discípulo ndojapói conforme a las tradiciones de los padres, vea. No, la tradición una cosa. Ani que la nde tradición ipu'aka la mandamiento de peẽngo pe viola la mandamiento de Elohim ha pemoĩ por obra mandamiento de hombre he'i chupe. Han invalidado los mandamientos de Dios y han puesto por obra mandamiento de hombre. Cuidado con las tradiciones, será. Cuidado. Las tradiciones que violan, que atentan contra las órdenes del Todopoderoso, estamos hablando. Estamos hablando del tereré ni el mate ni pensé macana vejina. 15, 14. 15, 14. Dejadlo, son ciegos, guía de ciego. Tiparos. Y si el ciego guiare al ciego, ambos caerán en el hoyo. Ya, amigo. No entendemos ahí. Apenas la seta veces ya. O discutilla. Que se ya, omar que oye plagueamos que pea ame mbaitema la archivo, historia, ambos Wikipedia, historia de la de Nambrena ha habido y por haber a Wikipedia descarga pama a ver versículo bueno, entonces que dejarlo. Ya, no tenemos años, vea. No, no, ya no, no, no leí mango, no, no, no analizáis mango, no, no, no penáis mango hína la nde evidencia reja nde MB chupe, no. Dejalo ahí nomás. Ciego, ella pota. Ndohechaséi niko ndohechái. No hay peor ciego de aquel que no quiere ver, he'i oĩ. El Mesías le respondió, si fueran personas sin instrucción escritural y al ser instruido en la verdad, ya no estarían en pecado. Transliteración 941. Lo que pidieron. De Juan, Juan, sí, Juan 941. Ya mi llego otro lado. Ya lee la de texto original, ya, ya, ya lee la de transliteración. 941 sería y Jesús le respondió, si fuerais ciego, no tendríais pecado. Mas ahora, porque decís, vemos, vuestro pecado permanece. Pega esa transliteración. El Mesías le respondió, si fueran personas sin instrucción escritural y al ser instruido en la verdad, ya no estarían en pecado. Oiméramo peẽ realmente ndaperekói la instrucción de la escritura. Ha oñemombe'u ha che ajúrõ ha amombe'u peẽme ko'ã verdades ha pejapo porã hag̃ua la cosa. Upéicharamo kuri napeimemo'ãvéima la pende violación de la ley-pe, la pende pecado-pe. ¿Sí? Pero ko'ág̃a, porque peẽ peje roime ningo ore instruido ha roikuaa porãiteíngo la añetegua escritura-pe oĩva. Upévare che ha'e peẽme, pepyta ha pepa'ã hína la pende violación de la ley-pe, la pende pecado-pe. Peime en desobediencia a los mandamientos de Elohim. Guaraníme ijivoi ambojere nde, alee jeýta nde español. Pero ahora porque dicen, estamos instruidos y conocemos la verdad escritural, permanecen en pecado, es decir, permanecen desobedeciendo los mandamientos de Elohim. ¿Sí? Mba'ére? Porque ha'ekuéra he'i no, ore orohecha, roereko revelación. Ha bueno, ha upévare peñecondenáta, porque peẽ peje pehechaha pereko revelación ha ndapejapóigui. Mba'éichata nde ere la ehecha eikuaa, no, aikuaapa voi che. No, che aleepa opupu che akãre la palabra he'i oĩva. Opupu che akãre la palabra bíblica, che la palabra de Elohim, che che ry'ái che oropa he'i oĩva alguno osobra. Pero ha'e desastre la ivida. Ha upévare peor eñecondenáta nde ere eikuaápo nde ejapóigui. Ndaipóri ivaivéva upévagui. La reikuaáma la verdad ha resegui en la mentira. Sí, upéva ijetu'u. Eikuaáma ecumpli va'erãha la mandamiento. No, estoy todavía, yo che naikotevẽi acumpli, eñembotavy hína. Bueno, upévare epeka. Eikuaáma, pero ndejapói. Hendýli la kalivúri. Akúli la tatakuári. Hendendie hína upéicha. Ay, ay, ay. Jaikuaárõ ndajajapo. Hesakãrõ ñandéve jahejána la ñande ceguera espiritual la oiméva añete. Ñañembociegoséguintengo entonces ñañembociego ha ivaivétango la porte la péicha. No, la no, che péicha ndemoĩ aháta ha che pe ndajeimo'ãi ha bueno, upéichango nde ndéngo upéva reikuaáma, algunos ngo conocen che. Oikuaa porãngo la verdad algunos ha opermanece en la mentira he'i haguéicha chéve peteĩ che apytáta nde ápe he'i che ndakatumo'ãi asegi nendie aikuaa porã oĩ porã la nde eréva he'i che pero che péva ndikatumo'ãi aheja porque mba'éicha chéngo ápe aĩma estructurado. Ha upépe aikévongo ha'e ohechágui che a veces hendy ha ogue hína ave. Ndaipóri hína la primicia, pacto, ofrenda, diezmo mensuales hína la akonta hag̃ua hína de lujo aiko hag̃ua. Ohechágui ha'e. Ha no he'i che yo me quedo nomás con mba'éicha tio péa ko bajo la cobertura de Maldonado he'i che. Y bueno, mba'e ja'éta chupe. Ha upéva por ejemplo, sabe, conoce, roestudia junto kuri. Ha'e omoñepyrũ va'ekue chendie péa ko trabajo kua ko línea de enseñanza ha opyta. Porque no, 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 las comodidades. Pero de qué les sirve será? Mba'e, chéngo ha'e, ha'éko he'i la misericordia es gran. Bueno, pero la misericordia ko es para aquel que no tiene corazón rebelde. Entonces ko jahátarõ la upévape ha Satán umívango, entonces tranquilopa. Porque si vos sabés la verdad eikuaáma che papá ojerreveláma nde ejapóna, pero nde ere no, misericordioso che asegítante kua ko doctrina. Pues no ipochy chendie zulano, zulana, mengano, ha avei arrecibíta ave la abundante la pirapire aiko porã oĩ péicha, ahárõ upépe hendýta. Moĩko oime la fe. Por la fe, amando al Padre ko che irũ heta mba'e jahasa, opiria oporoa hína. Pero bueno, aki'ĩ mba'éta opa ápe la ñande capítulo 9. Hendyeteíma. Eh, aiko he'i ave. Ah, bueno, el, alguna referencia más de 9.41, depende la mba'éicha interpretáis. Bueno, pero el, la, la interpretación de 9.41 tiene que ver que los eh, fariseos oñemoarandu he'i la oikuaaha la verdad, oikuaaha la ley, la mandamiento, pero no cumplío. Oñekondena upévare porque ha'ekuéra oikuaa ha ndojapói. Entonces mba'e más o menos, ha upépe ikatu ñamoinge chupe Marcos 7, 3, eh, Marcos 7, 7 al 13 mba'e. Pe 9, ko capítulo 9 pe jahechami, verso 35. Emaña oĩna la ndaikuaái che le mba'e versión pa la nde Biblia. Emañami, por ejemplo, Biblia Reina Valera 1960 he'i la itítulo pe, pe 9.35 pe, ceguera espiritual he'i oĩ. Ha upépe jahe'ipa moĩ nde hína. Mm. Otro ndaitítulo. 9.35, no. Mm, pero ahí Reina Valera, por ejemplo, la versión 1960 che arekua ápe he'i ceguera espiritual. Ha ndaipóri la ijetu'uve ha ivaive ha la oñembociego espiritual oikuaáma. Tranquilo ngo chami ndojerrevelái nde ndeikuaái ne ko'ã mave nomombe'úiti nde entonces ngo oĩ misericordia. Pero la oje'epáma nde ojehechakapáma nde la versículo oñemyapesãima nde la Biblia. Eh, ha eñemborretovýrõ oñemborretova oñembo ha eikuaa porãma ha resegi pende tumbo tujápe. Ay, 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 ha upépe, upépe jaaplicáta la he'íva upépe Yeshua ko'ápe. Hmm. Ha upéva katu he'i. Upépe la hendyve penendie he'i. Porque la pe, pe ignora rire ko'ã ndapeikuaái rire nahesakãi rire peẽme kuri. Eh, ha upéi ou oñemyesakã peẽme ha pe'acepta ndapendepekadomo'ãi. Péro ko'ág̃a peẽ peje, oñemyesakã peẽme hína, pehecha hína la verdad ha penega jey. ¿Mm? Sabiendo la verdad, lo niegan, o conociendo la verdad, no lo aplican. Peẽ pepermanece, pepyta upépe. Eh, peẽ voi peñekondena upépe. Ay, ay, ay. Jahejána ápe mba'e. Mm. Más claro agua, pero che jaikétama ko'ẽramo iko'ẽramo iko'ẽvo che amaimína. Jaikétama capítulo 10 lo oĩta. Eh. Entonces peanotákena tiempo, la fecha umíva mba'épa opa, pe alguno py onohẽse mboy mésepa ñanderaha péa, mba'e tiempopa oñepyrũ, mba'e tiempopa opa. Mm. Ha ikatu peanotáma. 11, 11 de noviembre de 2021 opa péa. Ha oñepyrũ nachemandu'aimi ko'ã anotáva che ñande capítulo 9 che. Posiblemente alguno peanota ra'e ápe che akoeteĩ el 3, mm, 3 de octubre el 2021 raka'e ñañepyrũ. Opa 11 de noviembre 2021. Muy bien. Agradecemos al Todopoderoso. Aguyje Papá Yahweh. Nde ra'y Yahshua HaMashiach reraiteve. Epermiti rog̃uahẽ ijapýpe péva ko capítulo 9. Ha roike jeýma hag̃uáicha nde eme'ẽramo ore oportunidad. Ko'ẽramo iko'ẽramo iko'ẽramo capítulo 10-pe. Rojure nde oremyesakãmbaite jey hag̃ua péicha emyesakã haguére ore heta mba'e porã ko capítulo 9. Heta mba'e roaprende. Ha hetaiterei roaprende arã. Péro aguyje ko'ápe orepytyvõha rehe. Nde ra'y Yahshua HaMashiach rérape. Amén. Amén. Shalom, hasta mañana con Ka'ay ha Tura.